وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صلاة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثالثها أن يكون مصرا على ذنب أو متصفا بكبر أو مبتلى في الجملة بهوى في الدنيا مطاع، فإن ذلك سبب ظلمة القلب وصدئه، وهو كالخبث على المرآة، فيمنع جلية الحق من أن تتجلى فيه، وهو أعظم حجاب للقلب، وبه حجب الأكثرون. وكلما كانت الشهوات أشد تراكما، كانت معاني الكلام أشد احتجابا. وكلما خف عن القلب أثقال الدنيا، قرب تجلي المعنى فيه. ثالثها، yang ketiga daripada hijab, daripada dinding-dinding hati untuk memaham makna-makna Al-Quran. Nah, jadi ini kita ulang sedikit. Kita mempelajari adab-adab batin daripada membaca Al-Quran. Nah, dan kita sudah memasuki adab yang keenam, yaitu at-takhalli an mawani'il fahmi, yaitu mengosongkan diri daripada perkara-perkara yang mencegah pemahaman. Nah, lalu perkara-perkara yang mencegah paham terhadap makna yang dikandung di dalam ayat-ayat Al-Quran itu, ujar Imam Al-Ghazali, ada empat. Nah, yang pertama sudah kita pelajari, yaitu terarahnya perhatian kita kepada membetulkan huruf, makhraj, tajwid, dan sejenisnya. Kemudian yang kedua, kita bertaklid buta kepada satu mazhab sehingga menganggap bila lain daripada apa yang kita pelajari itu adalah di mazhab kita, itu salah. Nah, lalu sekarang kita memasuki nang ketiga. Yang ketiga daripada perkara-perkara yang mencegah orang memahami makna-makna yang terkandung nang luas nang ada di dalam Al-Quran, أن يكون مصرا على ذنب, bahwa adalah dia mengekalkan atas dosa. Nah, jadi orang nang tarus-menerus mengerjakan satu dosa, itu menyebabkan hatinya tadinding, kada kawa memahami Al-Quran. An walaupun secara ilmu alat inya memiliki. Nah, tetapi ditutup Allah daripada pahaman-pahaman ilmu nang larang-larang, ilmu nang berharga, ilmu nang luar biasa, nang ajaib-ajaib, nang disembunyikan di dalam Al-Quran itu kada kawa paham. Urang nang pertama nang mengekalkan dosa. Jadi dari kata-kata musirran ala dzambin, mengekalkan atas dosa, itu artinya urang nang sekadar tergelincir sekali berdosa lalu segera bertobat, itu kada mendinding. Dan karena secara umum kita ini biasalah kadang-kadang tergelincir. Manusia itu tempatnya salah, tempatnya khilaf. Kullu bani Adama khatta'un. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Nah, jadi nang salah itu biasa aja kaya itu lah. Nah, karena kita kada maksum, kita bukan nabi. Nah, tetapi nang kada baik, nang tasalah besar itu adalah ketika sudah tergelincir sekali, tarusakan kedua kali, tarusakan ketiga kali. Nah, itu nang disebut musirran ala dzambin. Jadi nang bujur itu adalah seandainya kita tasalah, maka segeralah bertobat kepada Allah. Kemudian berikutnya, au muttasifan bikibrin, atau bersifat dengan takabur. Nah, ini disebutkan. Jadi tadi ada sabuting musirran ala dzambin, mengerjaakan dosa walau sabuting tapi diulang-ulang. Kemudian muttasifan bikibrin, bersifat dengan takabur. Nah, ini bedanya nang pertama lawan nang kedua ini. Takabur itu sifat atau dosa jua nang andaknya di dalam hati. Jadi maksudnya, di antara perkara nang mandinding urang memahami makna-makna nang tersembunyi di dalam Al-Quran itu adalah mengerjakan dosa nang di awak ataupun dosa nang di hati, itu secara umum. Nah, jadi kena bukan hanya takabur itu, kalau sudah dosa di hati, nang lain-lain termasuk aja ujub, termasuk aja riya, termasuk aja bakhil, termasuk aja hubbud dunya dan sebagainya. Karena barataan itu maksiat. Jadi kesimpulannya, maksiat zahir, maksiat batin itu apabila dibiarkan maka akan menjadi hijab, menjadi pendinding daripada memaham makna nang benar, makna nang benar daripada Al-Quran. Walau sekali lagi urangnya mempunyai ilmu alat, secara zahir urangnya alim, bisa bahasa Arab, menguasai nahu, menguasai macam-macam lah. Nah, tetapi urangnya katuju mengerjakan dosa, atau urangnya di dalam hatinya ada sifat-sifat nang kada baik dan kada betobat daripada dosa-dosa itu, kada baampih daripada sifat-sifat nang kada baik itu, maka tadinding daripada makna nang besar, makna nang dalam, nang terkandung di dalam ayat-ayat Al-Quran. Bahkan di antara bahayanya nang lebih besar lagi, kalau dipaksa-paksaakan memaham Al-Quran, malah timbul kena pahaman nang salah, nang kada kaya itu sebenarnya nang dikehendaki, nang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu timbullah pahaman-pahaman salah, timbullah menjadi kesesatan-kesesatan. Nah, kenapa maka bisa kaya itu? Iya tadi, karena inya kada berhak untuk memaham-paham Al-Quran. Jadi dari mana kita maambil pahaman kaya itu nah? Sederhananya kaya itu tuh lah, dari ayat sabuting, "La yamassuhu illal mutahharun." Sabuting ayat itu aja nah, amunnya urang tuh diberi Allah paham, akan memahami, napa garang ya "La yamassuhu illal mutahharun", tiada menyentuh akan Al-Quran itu kecuali orang nang suci. Kita nih takantut, takantut murni, kadada tatambahannya, angin banar haja, kadada kalau pina ada basah sadikit misalnya, kadada, samata-mata angin banar haja, bahkan kada babau kantutnya, bahkan kada babunyi misalnya aja, cuma karasaan banar haja. Ya tu kada bulih lagi tangan kita menjapai Al-Quran. Kanapa maka itu? Itu tanda kemuliaan Al-Quran, kesucian Al-Quran. Apalagi hadas besar, junub, haid, nifas, dan sebagainya. Nah, sekarang amun tangan kita banajis pang, tangan kita mantuk menjapai darah misalnya aja, atau menjapai kotoran, bolehlah menjapai kotoran, makinnya kada boleh. Nah, itu kisah tangan aja tak. Nah, kalau hatinya pang penuh dengan bergalimang dosa, maulah makna-makna, karena ini sekadar kertas, ya tu kada boleh dijapai. Maknanya nang suci pang, maknanya nang larang, nang terkandung di dalam, jaka bahasa kaya buah itu kulitnya aja tuh kada boleh disentuh, apalagi amun isinya. Nah, kaya itu. Jadi makanya harus dipaham di situ, hati nang kotor kada pernah dibukaakan Allah untuk bisa memaham Al-Quran. Nah, itu paham. Jadi kaya apa tadi? Ya mesti bertobatlah dahulu bujur-bujur, lalu dibersihkan hati dengan bertakwa kepada Allah. Nah, makanya di dalam Al-Quran, "Ittaqullah wa yu'allimukumullah." Mesti kaya itu makalahan. Nah, jadi misal kita nang seandainya tadi tuh, seandainya sudah paham jua, ada beisian ilmu alat, ilmu alat untuk memaham Al-Quran, sebelum bertakwa itu kada pernah kawa mendapatkan pahaman-pahaman nang benar. Seandainya dipaksa-paksaakan jua, maka kemungkinan besar bahwa pahamannya itu adalah salah. Nah, dan nang pahaman-pahaman nang salah itulah nang akan membawa kepada kesesatan-kesesatan. Nang katiga, au mubtalan fil jumlah bihawan fid dunya muta'in. Atau dia sedang diuji secara umum, secara jumlah, dengan hawa nafsu pada dunia yang ditaatinya. Itu hawan muta'un, hawan muttabaun, sama aja tuh. Nafsu nang dituruti, katuju lawan dunia lalu diturutakan. Nah, walau misalnya secara zahir dunia itu halal, tetapi secara umum dunia itu kan kalau diturutakan terus-menerus itu akan melalaikan daripada akhirat, melalaikan daripada Allah. Nah, itu kada kawa dibukaakan pahaman-pahaman daripada makna-makna Al-Quran, sama aja. Nah, jadi seluruhnya itu musirran ala dzambin, muttasifan bikibrin, mubtalan fil jumlah bihawan fid dunya muta'in. Nah, seluruhnya itu adalah menyebabkan hati kita tertutup. Fa inna dzalika, maka seluruhnya itu nang tiga macam dikiasakan aja nang lain secara umum, seluruh dosa-dosa zahir, seluruh dosa-dosa batin, seluruh menurutakan hawa nafsu. Itu adalah sababu zulmatil qalbi, itu adalah sebab gelapnya hati, wasadaihi, dan berkarat hati, batagar hati. Apabila dibiarkan terus-menerus. Nah, mungkin pamulaannya kada kelihatan, sakali, dua kali, tiga kali. Nah, lalu bertumpuk-tumpuk bekas dosanya itu. Nah, lalu akhirnya seakan-akan debu, tanah, kotoran, nah, itu mengenai satu benda, akhirnya batagar, akhirnya bakarat. Bila sudah batagar, kada kawa lagi di apa ngarannya, kada kawa diulah cermin lagi, kadap jadinya. Wa huwa kal khabasi, itu adalah seperti kotoran, nah, seperti debu, licak bahasa kita, itu sama aja tuh, napa lagi bakas, ya, bakas apa itu, latat ngarannya, itu sabarataan itu menutupi. Alal mir'ati, atas cermin. Jadi hati kita itu diumpamaakan cermin. Nah, lalu tatutup oleh debu, oleh kotoran, oleh tanah, lalu kada kelihatan lagi bayangan di situ. Itu nang ngaran hati kadap. Fayamna'u, nah, maka al-khabas itu tadi, kotoran itu akan mencegah jaliyatal haq min an tatajalla fihi, akan mencegah nampaknya kebenaran daripada bahwa dia timbul padanya, pada hati, sehingga kebenaran itu kada kawa timbul di dalam hati. Wa huwa a'zamu hijabin lil qalbi. Nah, nang katiga ini, nang katiga ini, maksudnya nang katiga tuh ya katitiganya nah, nang nomor tiga ini, nang salisuha nang sedang kita baca nah. Ini adalah a'zamu hijabin lil qalbi, sebesar-besar hijab bagi hati. An walaupun dua nang tadahulu, an yaitu perhatian terfokus kepada membujurakan huruf, memperhatiakan panjang handapnya, atau memperhatiakan lagu turun naiknya, nah, itu hijab jua. Nah, atau kita merasa bahwa mazhab nang kita yakini sampai di situ aja, kada boleh ada nang lain pada mazhab kita. Nah, itu taklid buta ngarannya lawan mazhab di dalam urusan akidah khususnya. Nah, itu hijab jua. Tatapi nang katiga ini, yaitu mangarjaakan dosa, manurutakan nafsu, itu sebesar-besar hijab. Di dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran, itu karangan Imam Suyuti. Itu sidin menyebutkan syarat-syarat seseorang boleh mentafsirkan Al-Quran, syarat-syarat mufassir itu harus memiliki 15 macam, syaratnya 15, kaya itu aja tuh lah. Itu ada di dalam Al-Itqan fi Ulumil Quran. Itu nang ka-15, itu harus baisian ngarannya al-ilmul wahbi. Nah, ilmul wahbi itu bahasa kitanya ilmu laduni. Nah, nang itu kadada pelajarannya, kadada kitabnya. Jadi lalu timbul pertanyaan, kaya apa itu amun disyaratakan itu? Lalu dijawab sidin, ujar sidin, sebenarnya syarat untuk mendapatkan itu ada caranya, syaratnya ada, caranya ada, yaitu dengan bertakwa kepada Allah. Nah, jadi ya nang dipakai dalil sidin tadi napa? Ittaqullah wa yu'allimukumullah. Kalau hadisnya nang dipakai adalah man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Nah, jadi iya nang di sini nih, apabila sudah sampai alat ilmu alatnya cukup, lalu ditutup dengan takwa kepada Allah, maka tabukalah pahaman-pahaman nang dalam, langsung pahaman itu datang dari Allah, dan itulah nang disebut ilmu laduni. Bila sudah sampai kaya itu, maka berhaklah orang itu untuk mentafsirkan Al-Quran, berhaklah untuk memaham Al-Quran saurang. Adapun bagi kita nang belum sampai ka situ, maka kita cukup dahulu samantara umpat lawan tafsir-tafsir nang muktabar nang ada. Nah, kada usah kita mamaham-maham saurang, kalu-kalu tasalah pahaman, dikhawatirkan pahaman kita nang salah, lalu kita anggap bujur, lalu kita pakai, bahkan apalagi difatwakan. Nah, itu akhirnya bisa-bisa sampai kita jadi sesat, dan naudzubillah bisa sampai menyesatkan orang lain. Nah, hati-hati. Dan ini secara umum kaya itulah nih urang-urang nang sesat-sesat nah, urang-urang nang salah-salah macam-macam jenisnya. Nah, nang kalau di dalam sebuah hadis Nabi itu disebutkan 72 golongan nang salah daripada umat Rasulullah. Dan sementara kitabnya sama aja Quran berataan, tetapi kenapa maka cuma satu nang salamat, nang al-firqah an-najiyah, nang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, 72-nya salah? Jawabannya, karena mereka kada ahlinya memaham Al-Quran tadi, belum cukup syarat-syaratnya. Nah, lalu memaham saurang, lalu terjadilah kesalahpahaman, lalu timbul sesat. Nah, tetapi ketika kada sadar bahwa sesat, lalu dilajarakan ka lain, lalu jadilah ngarannya menyesatkan. Wa huwa, nah kita ulang tadi, wa huwa a'zamu hijabin lil qalbi. Dan dia itu adalah sebesar-besar dinding bagi hati. Maksiat, baik zahir ataupun batin, dan manurutakan nafsu. Wa bihi hujiba al-aksaruna. Dan dengan perkara nang katiga inilah kebanyakan orang-orang nang tadinding daripada ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran. Kebanyakan orang nang tadinding penyebabnya adalah nang katiga ini. Jakanya mereka takwa kepada Allah, niscaya dibukaakan Allah lah hatinya untuk menerima ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran. Ada orang misalnya katuju maksiat, Siang malam gawiannya maksiat, tetapi urangnya alim banar, cerdas banar, pintar banar. Nah, itu sebenarnya cuma ngarannya kulitnya banar aja dapat ilmu. Ilmu nang sebenar-benarnya isinya kada dapat, cahayanya kada dapat. Jadi kita kada perlu ragu-ragu. Tu ada aja urang maksiat aja inya tapi pintar banar, juara kelas tarus nih, misal kisah kakanakan di sakulahan tah. Nah, bahkan atau secara urang umum kaitu tuh, nah, inya sekarang jadi napakah gelarnya, sudah berapa puluh gelarnya, padahal inya maksiat aja. Selalu cum laude, jadi juara bintang kelas tarus, padahal inya maksiat. Itu secara zahir banar aja, cahaya daripada ilmu kada pernah didapatkan. Ujar Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, "Syakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi annal ilma nurun wa nurullah la yuhda li 'asi." Ilmu itu adalah cahaya dari Allah dan Allah tidak akan pernah memberikan cahayanya kepada orang nang maksiat kepada Allah. Ilmu itu larang, ilmu itulah kemuliaan di sisi Allah. Kalau dunia diberi Allah lawan musuh-musuhnya, tetapi kalau ilmu nang sejati, ilmu nang sebenar-benarnya, ilmu nang akan membawa kita kebahagiaan dunia akhirat kada pernah akan diberikan. Dan bahkan seandainya tadi secara zahir diberikan, itu cuma akan menjadi hujjah alaihim. Itu alasan Allah untuk menyiksa mereka banar aja, kadada keuntungannya. Nah, lalu tahu ini tahu itu tapi kada memakai jua, itu menambah-nambah kasakitan banar aja. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubbadil wasan. Ilmu nang kada kawa diamalakan itu akan menjadi penyebabkan disiksa banar aja sebelum para penyembah berhala disiksa. Wa huwa a'zamu hijabin lil qalbi wa bihi hujibal aksaruna. Dan dia itu sebesar-besar hijab bagi hati, dinding bagi hati, dan dengan dialah kebanyakan manusia didinding. Wa kullama kanatis syahawatu asyadda tarakuman, maka setiap adalah keinginan-keinginan nafsu, kesenangan-kesenangan nafsu nang diturutakan. Asyadda tarakuman, bersangatan, bertumpuk-tumpuk. Napa artinya? Kita nah manurutakan nafsu tarus manarus siang malam. Nah, lalu itu modelnya betumpuk-tumpuk jadinya. Inya kalau nafsu nang halal itu tuh lah, boleh aja sabujurannya nang halal atau bararamian, banyanyamanan, asal halal hiburan, tetapi jangan tarus manarus. Sakali-sakali aja tah. Nah, nang secara umum nang disuruh tarus manarus tu napa nah? Nang disuruh tarus manarus itu nafsu itu dilawan. Jadi hidup kita ini adalah nang sepanjang hidup itu sebenarnya adalah perjuangan terus menerus memerangi nafsu, melawan nafsu. Itulah hidup kita, itulah isinya hidup kita ini. Nang ujar Nabi, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Ditanyakan orang, "Apa itu jihadul akbar, wahai Rasulullah?" "Jihadun nafsi." Jadi walau ada kaya itu tuh, jaka model makanan sakahandak kada nang dimakan barataan, kada kaya itu, tatap ditahan, dibabariakan ka lain, atau duit banyak bukan berarti kita tarus aja baulanja napa nang handak. Ditahanilah sakuat mungkin, nang dibanyakin apa, basadakah. Kaya itu makalahan ta. Waktu jua atau hiburan samantang ada acara aur malihat hiburan aja, kada, ditahan-tahan lah. Nang ianya diisi waktu dengan ibadah kaya itu. Adapun urang nang tarus saja manurutakan nafsu, handak makan, guring, macam-macam hiburan, kaya itu aja. Itulah nang akan menyebabkan tertutup hatinya. Jadi tu nang halal aja tu sudah kaya itu ta. Makanya ada di dalam sebuah hadis ujar Nabi kan, "Salasun muhlikat." Tiga macam nang membinasaakan. Syuhun muta'un, nang kadua wahawan muttaba'. Nah, syuhun muta' tu artinya bakhil diturutakan, kada hakun basadakah, kada mau mangirim ka akhirat, hingga ditumpuk-tumpuk aja. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Nang kadua ini hawan muttaba', manurutakan nafsu, samantang ada, samantang kawa. Nah, itu jadi nang bararamian, manurutakan nafsu, napa nang kahandak, kadada malawan, itu kalakuan kita lagi kakanakan lah, lagi balum mukallaf. Inya sudah mukallaf itu harus dilawan nafsu kita. Napa haja nang rami-rami, nang nyaman-nyaman, walau tadi boleh itu sakadar banar haja nang ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, rawwihul qulub. Fa innaha idza ukrihat amiyat, hiburlah hati. Ayo kada papa melihat TV satumat-satumat, main HP satumat-satumat, kaya itu tuh nang iyanya kena baibadah. Amun diturutakan aja nafsu, napa apakah hiburan tarus, musik nang dianuakan baharianan itu alamat aja sudah hati kita tatutup. Ilmu kada kawa digabung dengan perkara-perkara nang tiga macam ini tadi. Maksiat zahir kada mau bagabung lawan ilmu, maksiat batin kada mau, manurutakan nafsu pun kada mau bagabung. Wa kullama kanati syahawatu asyadda tarakuman, maka ketika adalah syahwat, keinginan nafsu nang diturutakan, asyadda tarakuman, bersangatan, bertumpuk-tumpuk, kanat ma'anil kalami asyadda ihtijaban, maka adalah makna daripada kalam Allah, ilmu nang bermanfaat ini bersangatan jua tardinding. Wa kullama khaffa 'anil qalbi, dan setiap ringan, tipis, nah, daripada hati, atsqalud dunya. Nya tadi kan nafsu tu katuju dunia tu nang di hiburan-hiburan dunia, kasanangan dunia. Nah, bakurang keberatan-keberatan urusan dunia, qaruba tajallil makna fihi, maka semakin dekatlah nampak makna nang ada padanya. Fal qalbu mislul mir'ati. Maka hati itu adalah seumpama cermin. Wasyahawatu mislus sadai. Adapun manurutakan nafsu syahwat, keinginan-keinginan nafsu itu seumpama karat, seumpama tagar. Nah, nang ada manutupi cermin. Biasanya cermin lawas banar itu batagar, ada nang bukan sakadar dabu haja, tapi dabu sudah mambatu. Nah, nang jadi tatutup jadinya. Wa ma'anil Qur'an, adapun makna-makna nang terkandung di dalam Al-Qur'an itu kalau secara ringkasnya itulah, tapi sebenarnya kalau secara umum seluruh ilmu nang bermanfaat, karena ilmu nang bermanfaat seluruhnya asal usulnya ada di dalam Al-Qur'an. Jadi makanya kena bukan sakadar kada kawa memaham Al-Qur'an, tetapi kada kawa memaham kitab-kitab karangan ulama nang bujur, kitab-kitab daripada karangan wali-wali Allah. Karena seluruhnya nang di dalam kitab itu adalah ma'ani Al-Qur'an tadi nang diambil oleh para wali-wali itu, para urang-urang saleh, lalu dikarang, disusun jadi kitab, ya kaya kitab nang sadang kita baca ini dan sajenisnya. Kada kawa paham, dan bahkan cenderung manyalahakan haja, napa maka kaya ini, ini tasalah, padahal saurang nang kada tabuka pahamannya. Nang wali kutub nang kaya ini masih disalahakan jua saurang napa. Kanapa maka sampai manyalahakan kaitu? Karena saurang tadinding tadi kada dibukaakan Allah pahaman. Dzalika mablaghuhum minal ilm. Sampai di situlah ilmunya, parasanya inya sudah paalimnya. An itu panyababnya karena hatinya tadinding. Di antara dinding hati iya ini. Wa ma'anil Qur'an mislu suwar allati tatara'a fil mir'ati. Dan makna-makna ilmu-ilmu yang terkandung di dalam Al-Qur'an itu seumpama gambar-gambar, rupa-rupa yang bisa dilihat di dalam cermin. Nah, war riyadatu lil qalbi. Nah, ini nang ngaran mujahadah tadi malawan nafsu. Nah, riyadhah lil qalbi bagi hati, bi imatati syahawati, yaitu dengan menghilangkan, nah, menekan syahwat, keinginan-keinginannya. Mithlu tasqilil jala'i lil mir'ati. Nah, seperti menggosok, nah, supaya napa, al-jala tadi supaya mengkilap lah, supaya licin, supaya bersih. Lil mir'at bagi cermin hati tadi. Nah, jadi model kaya dilap, digusok, bahkan amunnya pina takandal, dicatuk, dikikir dan sebagainya, an sampai hilanglah kotoran-kotorannya. Nah, kaya apa caranya? Iya dengan riyadhah. Ngarannya riyadhah itu napa? Yaitu dengan dipaksa beribadah. Dengan mengerjakan ibadah-ibadah nang berat, ibadah-ibadah nang istiqamah. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, oleh karena itu bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Idza azzamat ummati ad-dinara wad dirhama." Apabila membesarkan oleh umatku akan dinar dan dirham. Dinar itu duit emas. Dirham itu duit perak. Jadi amun kita ringkasakan aja napa nah, duit. Bahasa lain pulang napa nah, harta. Bahasa lain lagi napa, dunia secara umum itu dianggap besar, dianggap penting oleh umat Nabi. Jadi sabujurnya napa nah, nang bujur dahulu tah. Berarti nang bujur itu nang seharusnya kita besarkan itu adalah akhirat. Nah, dan amal-amal nang membawa kepada akhirat. Ilmu nang bermanfaat, ibadah-ibadah, itu nang dibesarkan, seharusnya itu nang dipentingakan. Jadi walau kita mencari dunia jua, bukan kita besarkan dunia, sekadar kita mencari alat untuk mendapatkan nang kita besarkan tadi, yaitu ngarannya akhirat. Nah, tetapi bila kada kaya itu, nang kaya apa ini nah, dan ini nang banyak banar terjadi, yaitu umat Islam rami kaya urang kafir jua, mencari dunia, tetapi masalah akhirat malah ditinggalakan, kada penting lagi. Nah, ini bahayanya napa nah? Idza azzamat, apabila telah membesarkan ummati oleh umatku, ad-dinara wad dirham, uang emas dan uang perak. Pertama, hukumannya daripada Allah Ta'ala, nuzi'a minha haibatul Islam. Maka dicabutlah daripadanya haibah, wibawa daripada agama Islam. Hilanglah wibawa daripada agama Islam. Nah, ini baik secara perorangan ataupun secara kelompok. Artinya secara pribadi-pribadi, siapapun, siapapun nang membesar-besarkan dunia di dalam hatinya, nah, dan kayaknya dunia itu lebih penting daripada agama, maka kadada lagi haibahnya, kadada lagi wibawanya di mata siapapun. Nah, walau kelihatannya seorang ulama, seorang ahli ibadah sekalipun secara zahir, tetap kadada haibahnya, kadada wibawanya. Kenapa nah? Karena ya tadi sudah dicabut Allah haibahnya. Dan bahkan secara umum satu kelompok orang Islam sabarataan saduniaan amunnya kaya itu, misal benarnya, maka barataan orang kadada takutannya lagi lawan orang Islam. Padahal amunnya Islamnya nang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nusirtu birru'bi masirata syahrin, ujar Nabi. Aku itu ditolong oleh Allah dengan ketakutan musuh-musuhku ketika masih perjalanan 1 bulan. Ini bilanya nih umat Islam nih handak menyerang, sabulan lagi hanyar sampai, itu sudah bilang takamih-kamih orang nang handak didatangi itu, hanyar habar Rasulullah cagar menyerang ke sini, sabulan lagi hanyar, itu sudah jadi makin namanya sudah parak daripada sabulan tuh bilang menyerah aja lagi. Itu wibawanya orang Islam bahari. Dan dipadahkan oleh Nabi, kenapa maka sampai kaya itu, berwibawa kaya itu? Karena di hati bersih daripada cinta lawan dunia. Nah, jadi otomatis saja, inya siapa nang kita cintai dan sekaligus nang ditakuti, nang diharap, Allah, maka barataan orang takutan, barataan orang segan. Man khafallah khafahu kullu syai'in. Barang siapa bujur takutan lawan Allah tanpa harus berbuat apa-apa, orang sudah takutan. Binatang buas gin lawan wali-wali Allah tu takutan. Kanapa nah? Karena inya bujur takutannya lawan Allah. Bilanya takutannya lawan Allah, berarti nang diharapnya cuma Allah, nang dicintainya lawan Allah. Apabila sudah lawan Allah kada takutan lagi, lawan Allah kada kapingin lagi, lawan Allah kada cinta lagi, nang dicintai dunia, maka saitulah harga dirinya. Nah, itu sabuting pelajaran. Pertama, dihukum Allah Ta'ala, nuzi'a minha, minal ummah, haibatul Islam. Kada ada lagi wibawanya. Nah, ya malah saurang nang katakutanan lawan urang kafir, lawan urang-urang lain, tunduk lawan urang. Kemudian nang kadua, wa idza taraku al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar. Apabila kita sesama kita sudah meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, nah, sudah muyak, bahkan ini nang ini kada hakun lagi, apa ngarannya, melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, nang ini kada hakun lagi dipadahi. Nah, hilang amar ma'ruf nahi mungkar, bahkan nang melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar dimusuhi, dibenci. hurimu barakatal wahyi, maka akibatnya diharamkan daripada mereka berkat wahyu, berkat Al-Quran. Al-Quran tu kadada manfaatnya, kadada berkahnya lagi. Dan padahal di situlah takumpul segala-galanya di dalam Al-Quran. Qala Al-Fudail, berkata Imam Al-Fudail, yakni hurimu fahmal Quran, maka diharamkan daripada mereka, ditegah daripada mereka fahmal Quran, memahami Al-Quran. Wa qad syaratallahu ta'ala, dan telah menjadikan syarat, telah mensyaratkan oleh Allah Ta'ala al-inabata. Al-inabah itu kalau secara bahasa kembali. Nah, tetapi mungkin secara istilah itu bisa aja kita artikan tobat. Tobat daripada segala macam dosa. Jadi inabah lawan taubah itu kurang labih. Jadi kalau di sini al-inabah, napa garang maksudnya? Ia betobat daripada dosa-dosa itu dijadikan syarat oleh Allah fil fahmi wat tadzakur. Dan di dalam memahami Al-Quran dan mengambil pelajaran daripada Al-Quran. Artinya orang nang kada betobat, orang nang masih maksiat itu kada kawa paham Al-Quran. Faqala ta'ala, maka berfirman Allah Ta'ala, tabsiratan, itu sebagai pelajaran, wa dzikra, sebagai peringatan. Al-Quran dah, Al-Quran itu jadi pelajaran, jadi peringatan. Gasan siapa? Likulli abdim munib, bagi seluruh hamba-hamba yang bertobat. Nah, artinya bilanya sudah betobat, bujur-bujur bertakwa kepada Allah, ampih maksiat, hanyar kaina kawa mengambil pelajaran daripada Al-Quran. Nah, itu tadi sama aja maksudnya tadi lawan nang di atas tadi, selama masih maksiat zahir, selama masih maksiat batin, selama masih manurutakan nafsu, tatutup ilmu-ilmu nang bermanfaat. Wa qala ta'ala, dan lagi firman Allah Ta'ala di dalam ayat yang lain, wa ma yatadzakkaru illa may yunib. Nah, tiada bisa mengambil pelajaran kecuali orang-orang yang kembali kepada Allah, yaitu orang yang bertobat. Wa qala subhanahu wa ta'ala, dan lagi firman Allah Ta'ala di dalam ayat nang lain pulang, innama yatadzakkar, hanya saja orang yang mengambil pelajaran, ulul albab, orang-orang yang mempunyai akal pikiran. Falladzi asara, maka orang yang mengutamakan ghururat dunya, tipuan-tipuan dunia, lebih diutamakan ala na'imil akhirah, atas kenikmatan nang kekal di akhirat, falaisa min zawil albab, itu ngarannya kada baakal. Masa mamilih nang sudah kada baik, kada kekal, mangalahakan lawan nang lebih baik dan lebih kekal? Dipadahakan oleh Allah Ta'ala, wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat itu lebih baik, lebih kekal, lalu dikalahakan. Walidzalika, oleh karena itulah, la tangkasyifu lahu asrarul kitab, maka tiada terbukalah baginya rahasia-rahasia nang ada di dalam Al-Quran. Ada satu golongan manusia lah nang katuju membaca Al-Quran. Tetapi disebutkan oleh Nabi, makna Al-Quran itu kada pernah masuk ke dalam hati mereka. Nah, ada di dalam sebuah hadis disebut kayak ini, ujar Nabi, yaqra'unal Qur'an. Nah, jelas itu sudah tak, mereka membaca Quran, yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum. Tetapi Quran itu kada pernah melewati tenggorokan mereka, kerongkongan mereka, gulu mereka. Jadi artinya mulai sini aja sampai ka muntung, di situ aja Qurannya. Kada pernah melewati tenggorokan, artinya kada sampai masuk ke dalam dada. Amun baca Qurannya luar biasa. Han, kaini. Dan itu napa nah, kalompok napa itu nah? Itu nang disebut kayak itu tadi, la yujawizu hanajirahum. Mereka itulah nang disebut zaman kita wayah ini bubuhan aliran keras, bubuhan teroris, bubuhan radikal, kalau di zaman bahari ngarannya Khawarij. Jadi itu asal usulnya tuh itu kisah Khawarij. Nah, dan ini kita perlu berhati-hati. Nah, ini tampulu kaganangan jua nih. Panjang hadisnya tuh lah, disebut pamulaannya itu hudasaul asnan, sufahaul ahlam, sayakhruju fikum, akan keluar daripada kalian, ujar Nabi kita, akan ada kena timbul. Itu dimulai di zaman Nabi sudah. Nah, bahkan nang baru-baru ini kan kita ada kejadian kemarin itu di daerah kita. Nah, ada kelompok, ada orang kaya itu, bukan kelompok, nang menyerang apa ngarannya, menyerang aparat keamanan kita lah. Ya'ti fi akhir zaman. Nah, ini hadisnya lah. Ujar Nabi datang kaina pada akhir zaman. Nah, berarti sampai sudah kita nih, kita nih termasuk nang akhir zaman. Siapa nang datang itu? Qaumun, satu kaum. Artinya kada saikung orangnya nah. Nah, jadi walaupun kelihatan ujar saikung nang terjadi di wadah kita nih, tetapi ternyata imbah sudah dilihat HP-nya, sekalinya ada baisian grup. Nah, ada kakawanannya dan alhamdulillah sudah ditangkapi jua kakawanannya, ada beberapa orang. Nah, jadi mereka itu dasar satu kaum, bahkan mereka itu ada kaina ke atasnya lagi, ada pulang grupnya nang lebih luas. Nah, bahkan sampai ke ISIS nang di luar negeri situ. Napa tadi? Qaumun hudasaul asnan sufahaul ahlam. Nah, kaya itu. Cirinya disebutkan oleh Nabi pertama hudasaul asnan. Napa arti hudasaul asnan? Umurnya anum-anum. Hudasaul asnan artinya umurnya anum-anum. Nang peristiwa nang terbaru tadi umurnya 19 tahun. Memasuki menuju 20 tahun, kurang daripada 20 tahun. Nah, itu contoh kaya itu. Sufahaul ahlam, ilmu agamanya sangat dangkal. Nah, sedikit banar baisian ilmu. Cuma tadi dipengaruhi oleh pahaman nang salah tadi tentang Al-Quran, tentang tagut. Napa garang tagut? Kada tapi tahu jua. Pokoknya bila inya lain pada kita, tagut. Halal darahnya, halal hartanya. Jadi pahaman-pahaman nang jauh banar lah. Nah, masalah memahami jihad, kada tahu perbedaan ini zimmi, ini harbi, kada tahu, ini sesama orang Islam kada tahu. Nah, karena ya tadi kaya itulah tadi tuh orang-orang nang jauh daripada ilmu agama. Yaquluna min qauli khairil bariyah. Mereka itu sering menyampaikan hadis, sering membaca Al-Quran. Nah, tetapi yamruquna minal Islam kama yamruqus sahmu minar ramiyah. Mereka itu keluar daripada agama Islam sebagaimana terlepasnya panah daripada busur. La yujawizu imanuhum hanajirahum. Tiada melewati iman mereka itu akan kerongkongan mereka. Nah, Nabi itu nang mamadahakan di dalam ayat nang lain, yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum. Mereka membaca Al-Quran tetapi kada pernah melewati kerongkongan mereka. Dan imannya kada pernah melewati kerongkongan. Artinya inya bapadah orang beriman, orang takwa, tapi kada pernah masuk ke dalam hati imannya. Artinya maksudnya napa? Nah, supaya kita jangan taumpat-umpat lah nang kaya itu tadi tuh, itu nyata-nyata salahnya, sudah nyata-nyata sasatnya. Nang keempat, jadi sudah nang ketiga, yaitu napa tadi kita ulang, nang ketiga kesimpulannya adalah membersihkan hati kita daripada perkara-perkara. Oh, itu kada, itu tiga macam sudah itu. Jadi nang ketiga daripada nang nomor enam sebujurnya sudah. Lalu kita memasuki rabi'uha itu nang keempat daripada nang nomor enam jua lagi nah. Nang keempat daripada perkara nang menutup hati. Napa nang keempat? Dan ini nang terakhirnya kan tadi empat. Hujubul qalbi arbaatun, ya kalo lah, nah asalnya kaya itu. Jadi ini masih nang keempat, karena bila sudah habis ini kita langsung nang ketujuh, berarti kena masuk kepada dinding hati nang ketujuh. Adab-adab nang ketujuh kaya itu. Rabi'uha, dinding nang ada di hati, nang mendinding daripada memaham Al-Quran, mencegah makna-makna nang dalam, nang luas kada mau masuk, yaitu ayyakuna qad qara'a tafsiran ظاهرا. Bahwasanya adalah seseorang telah membaca satu tafsir yang zahir. Tafsir nang zahir. واعتقد, dan dia berkeyakinan, أنه لا معنى لكلمات القرآن, lalu dia berkeyakinan bahwasanya tidak ada arti bagi kalimat-kalimat Al-Quran إلا ما تناوله النقل, kecuali apa-apa yang dikandung oleh an-naqal tadi, napa ngarannya, tafsir nang dia baca tadi, nang dikutip عن ابن عباس, daripada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas رضي الله عنهما، ومجاهد, daripada Imam Mujahid, ini nama daripada para ulama ahli tafsir, dan lain-lain, وغيرهما, dan lain daripada keduanya. وأن ما وراء ذلك, dan bahwasanya apa-apa yang dibalik daripada itu, تفسير بالرأي, itu adalah tafsir dengan pendapat nang kada boleh. Jadi inya mangira, jadi memang ada larangan untuk menafsirkan Quran dengan pendapat saurang, kada boleh menafsir-nafsir saurang. Nah, lalu maksudnya, lalu pahaman inya kaya itu, bila lain pada tafsir nang sudah ada, berarti tafsir بالرأي, berarti kada boleh. Nah, itu inya maanggap kaya itu, itu kasalahan inya. An, padahal parlu kena tahu nang kaya apa nang ngaran tafsir بالرأي, nang kaya apa pahaman bujur nang diberikan Allah. Nah, harus tahu nang kaya itu. An, jadi orang-orang nang memenuhi syarat tadi sampai kepada syarat nang terakhir, nang hatinya bersih daripada dosa-dosa, orang nang takwa bujur, itu bukan termasuk tafsir بالرأي, tetapi itu adalah ilmu barian Allah, pahaman nang benar. Nah, ada kena syarat-syaratnya, ada penjelasan panjang lebarnya tuh. Cuma perbedaannya nang jelas, tafsir بالرأي nang salah tadi itu pasti akan bertentangan dengan hukum-hukum syariat. An, mamaham-maham saurang nang tasalah tadi. An, seperti misalnya tadi dengan mamaham tagut misalnya haja tadi dipaham sebagai penegak keamanan di negara kita, padahal di dalam tafsir kada kaya itu. Nah, kaya itu. Nah, lalu karena di dalam tafsir kan arti tagut itu adalah sesembahan-sesembahan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dianuakan ke polisi, ke bubuhan penegak hukum. Nah, itu mana dasarnya? Nah, itu nang ngaran بالرأي tadi. Adapun apabila nang lebih luas pemahamannya, itu kada. وأن من فسر القرآن برأيه. Nah, ini hadisnya nang melarang, tetapinya salah memasang hadis ini. أن من فسر القرآن, barang siapa mentafsirkan Quran dengan pendapatnya sendiri, فقد تبوأ مقعده, maka dia akan menempati, menduduki tempat kedudukannya, من النار, daripada api neraka. Nah, jadi memang ada ancaman keras daripada Rasulullah, urang nang kada ahlinya, lalu mamaham-maham Quran saurang, lalu pahamannya tasalah, itu bersiap-siaplah untuk masuk neraka. Nah, kaya itu tadi. Dan itulah kisah nang sasat-sasat tadi ta, nang kada ahlinya, lalu mamaham, lalu timbul makanya tadi terpecah-pecah Islam ke dalam macam-macam. Nah, ada Khawarij ngarannya, ada Murji'ah, ada napa lagi, Jabariyah, ada Qadariyah dan sebagainya tah. Itu hasil daripada memaham-maham Quran sementara seorang kada ahlinya. Di antaranya tadi kada ada ilmu alatnya, atau ada ilmu alatnya jua tapi takwanya kada bujur, panuh dengan maksiat aja lagi. Nah, itu nang dilarang. Nah, adapun nang berkeyakinan tadi sakadar tafsir nang ada aja sudah, kada boleh lagi nang lain. Nah, inilah penyebab dinding jua. Nah, jadi walau misalnya inya sudah cukup urangnya, nah, urangnya ilmu alatnya ada, kemudian takwanya ada. Lalu ketika inya membaca Quran, lalu timbul pahaman nang bagus, cuma inya jadinya, wah, ini kalau tasalah, ini termasuk بالرأي, lalu indah, lalu kada dapat lagi ilmu. Padahal jakanya dibiarakannya dibuka tadi, luar biasa sakalinya dalamnya. Nah, cuma nya kaya itulah karena mangira, jadi salah sangka banar aja, mangira bahwa tafsir nang ada di Quran itu dibatasi oleh tafsir-tafsir nang ada. Nah, itu nang tasalah, itu nang menyebabkan inya tabatas jadinya. فهذا أيضا, maka ini pun juga من الحجب العظيمة, ini daripada dinding yang besar. وسنبين, dan kami akan menjelaskan معنى التفسير بالرأي في الباب الرابع, akan dijelaskan kaina kaya apa garang nang ngaran tafsir بالرأي itu nang kada boleh, tah, nang kaya apa. Nang jadi sasat tadi nang kaya apa, itu kaina akan dikhususkan penjelasannya pada bab nang keempat sesudah ini. Wa anna dzalika yunaqidu, dan bahwasanya tafsir bir ra'yi tadi itu bertentangan dengan qaula Aliin radhiyallahu an, dengan perkataan Sayyidina Ali, illa ayyu'tiyallahu abdan fahman fil Qur'an, kecuali bahwa diberikan oleh Allah akan seorang hamba pemahaman dari dalam Al-Quran. Artinya itu bertentangan dengan balain, itu balain daripada tafsir bir ra'yi nang dilarang oleh Rasulullah. Tetapi jadi ada nang bujur, ada nang salah. Nang salah itu ngarannya tafsir bir ra'yi. Nang bujur pang, nang bujur itu adalah diberi Allah pahaman daripada Al-Quran. Nah, itu nang kita berdoa, "Rabbi zidni ilma warzuqni fahma." Nah, itu berdoa itu berarti ada orang nang diberi pahaman. Orang nang diberi pahaman ini ada syarat-syaratnya. Di antaranya nang pertama ilmu alatnya cukup, kemudian nang kedua orangnya takwa kepada Allah. Nah, adapun nang pendapatku, pendapatku banar aja, orangnya ilmu alatnya kadada, takwanya kada, lalu mamaham-maham saurang. Nah, ini nang tamasuk tafsir bir ra'yi nang dilarang, nang bisa menyebabkan tadi masuk neraka, menyebabkan sasat dan bisa menyesatkan. Wa annahu, dan bahwasanya, lau kanal makna huwa zahir al-manqul, seandainya makna nang sebenarnya itu adalah nang zahir, nang dikutip daripada ulama-ulama ahli tafsir tadi, seperti nang datang daripada Abdullah ibnu Abbas, seperti daripada Imam Mujahid dan lain-lain tadi, lamakhtalafan nasu fihi, niscaya tidak akan, niscaya tiada bersalah-salahanlah manusia di dalam Al-Quran. Nah, jadi itu menunjukkan bahwa ada perbedaan-perbedaan, itu menunjukkan itu barian Allah pahaman lain-lain. Nah, kayak itu. Contoh misalnya tuh lah, jaka kayak alif lam mim, itu huruf-huruf awal, awailus surah ngarannya tuh, huruf-huruf di awal tuh. Itu saikung lain-lain, ujar Abdullah ibnu Abbas tafsirnya kayak ini, ujar imam nang saikung kayak ini, ujar nang ini kayak ini. Nah, kenapa maka balain-lain, kenapa maka kada sama? Itu menunjukkan bahwa pahaman mereka diberi Allah lain-lain. Nah, itu tuh. Jakanya nang harus ada satu aja aturan, bila nang lain pada ini salah, mesti kada berbeda, berarti sama berataan tafsirnya. Walaupun nang kebanyakan itu la ya'lamu tafsirahu illallah ya. Tetapi kalau menurut Abdullah ibn Abbas sebenarnya alif artinya Allah, lamnya Jibril, mimnya Muhammad. Ya, itu ada di dalam tafsir Abdullah ibn Abbas tuh, kaya itu tuh. Kena ada pulang nang lain, napa apakah lagi alif lam mim itu, napakah lagi ada tah kaya itu tah. Nah, itu menunjukkan itu pahaman diberikan oleh Allah kepada mereka tanpa perlu harus menyalahkan karena ilmunya tadi luas banar. Menurut ini kaya ini, menurut ini kaya ini. Nah, itu nang terakhir daripada hijab itu dinding. Jadi kesimpulannya aja lah, kita itu memang disuruh dahulu karena kita ini tingkatan orang awam. Itu cukup pelajarilah dahulu tafsir nang ada. Bahkan di antara ukuran orang nang sudah diberi Allah pahaman ilmu-ilmu Al-Quran tadi dibukaakan, itu ilmu nang dibukaakan Allah atau pahaman nang dibukaakan Allah itu kada pernah bertentangan dengan tafsir nang ada. Itu tanda bujur nang dibukaakan Allah tuh. Jadi tafsir nang ada tuh perlu jua dahulu kita tahu. Walaupun kena bahwa nang penting kada sebatas itu, bisa diperluas, diperluas, diperluas lagi. Kaya itu makalahan tuh. Jadi amunnya kada tahu tafsir nang ada, lalu langsung aja mamaham, sementara tafsir nang zahir aja kada mamaham, itu sulit, kada kawa. Jadi seharusnya model sederhananya tuh nang zahir-zahir lah dahulu. Lalu diamalakan, kena lalu bamula nang batinnya dibukaakan Allah, lalu diamalakan pulang, kena dibukaakan Allah lagi salapis, diamalakan pulang, kaya itu makanya tah. Nya ada di dalam sebuah riwayat, ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, napa, "Inna lil Qur'ani zahran wa batnan." Sesungguhnya bagi Quran itu ada zahir, ada batin. Jadi ada tafsir secara zahir ada, tetapi maknanya nang lebih dalam ada. Kemudian wali batnihi batnun, dan bagi batinnya itu ada lagi batin lagi, ila sab'ati abtun, sampai tujuh batin. Wa fi riwayatin ila sab'ina batnan, sampai 70 batin. Kan jadi artinya kada ada habis-habisnya, tarus saja ke dalam. Kan dimulailah daripada nang zahir dahulu. Kaina bilanya sudah nang zahir diamalakan, masuk kepada nang batin. As-sabi'u at-takhsis. Insyaallah kena nang akan datang aja pulang kita sambung. Nang katujuh yaitu ngarannya adab batin. Nang katujuh at-takhsisu. An arti at-takhsis itu mengkhususkan. Wallahu a'lam, mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala ilmu nang bermanfaat, terutama mudah-mudahan dibukaakan Allah dada kita, hati kita untuk memahami ilmu-ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran. Dan nang kadua, mudah-mudahan bala panyakit nang sedang mewabah sekarang ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada daerah kita khususnya, daripada negara kita, daripada dunia secara umumnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah ya farijal hamm ya kasyifal gham ya man li ibadihi yaghfir wa yarham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al bala wal ghala wal waba wal qahta wal jawra wal zulma wal fitan wal fahisha wal munkarat wal suyuf al mukhtalifat wal syada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batana, su'al khatimah an baladina hadha khassah, an bulad muslimin wa jami'ihim ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masyaallah.